Bazen hayvanlar dalaşmak için kendilerine yanlış hayvanı seçerler. Peki seçtikleri bu hayvanın yanlış olduğunu nereden mi anlıyoruz? Yani dalaşmak için bir gergedan seçtilerse hiç düşünmeden yanlış bir hayvan diyebiliriz. Filler ve su aygırlarının gergedanlara karşı şansı var tabii ama diğer hayvanlar için aynı şeyi söylemek pek mümkün olmayacaktır. Yine de denemesi bedava tabii. İlginç ve bir o kadar da heyecanlı karşılaşmalara tanık olmak istiyorsanız sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Çünkü bugün sizler için yanlış gergedana çatan hayvanların zor anlarını derledik. Abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. Bufalo ve gergedan. Gergedanlar bufalolardan önemli ölçüde büyüktür. Hatta bufaloların boyutu sağlam bir gergedanın yanında devede kulak kalır. Gergedanın derisi bildiğin bir zırh işlevi görür. Boynuzu da bir bufalonunkine kıyasla çok daha tehlikelidir. Bir gergedanın bir bufaloyu kolaylıkla alaşağı edebilecek oluşunun en önemli sebebi gergedanların bufalolardan çok daha güçlü olmasıdır. Bu görüntülerde ne demek istediğimizi tam olarak anlayacaksınız. Bu gergedan görmüş olduğumuz bufaloya o kadar gıcık olmuştu ki ölümcül boynuzuyla ona vurmaya devam etti. Ta ki bufalo artık ayakta duramayıncaya kadar. Diğer bir bufalo araya girip de arkadaşını kurtarmaya çalışsa bile bizim kızgın çocuk rakibini eline geçirdi bir kere ve bırakmak gibi bir niyeti yok. Bu gergedan oldukça inatçı bir yaratık ve muhtemelen bufalonun iç organlarından bazısına önemli ölçüde hasar verdi. Bufalonun canlı çıkamayacağı belli. Sürünün geri kalan üyelerinin de ölmekte olan yoldaşlarının başında toplandığı görülüyor. Burada görmüş olduğumuz gergedan kelimenin tam anlamıyla devasa ve tüm heybetiyle karşısındaki bufaloyu yere sermeyi başarıyor. Bufalonun oldukça karmaşık duygular içinde olduğu kesin. Gergedan onu bir oraya bir buraya savuruyor. Ama bufalo ne zaman düşse kalkıyor ve büyük gergedanın karşısına dikiliyor. Burada iki gergedanın iki bufaloyla karşı karşıya gelip bir konu tartıştığı görülüyor. Bölgelerin dağılımında bir sıkıntı çıktı galiba. Gergedanlar daha fazla toprak istediklerini belirtiyor ancak bufalolar bunu kabul edecek gibi değil. Gergedanlardan biri bir adım öne çıkıyor ve iki bufalonun da korkarak geri adım attığı görülüyor. Muhtemelen çok geçmeden bir anlaşmaya varacaklar. Buradaki arkadaşımızın da iki gergedanın önünde gayet rahat bir şekilde yattığı görülüyor. Ama gergedanların bundan pek hoşlandığını sanmıyoruz. Su aygırı ve gergedan. Bu gergedan su aygırına bir sır vermiş de su aygırı duyduklarına inanamamış gibi. Gergedana sırtını dönüyor ve üzgün üzgün oturuyor. Ne demiş olabilir ki acaba? Gergedan da gelip sakince su aygırını kokluyor. İki hayvan da bir süreliğine sakin ve hareketsiz kalıyor. Burada aklımıza gelen tek şey gergedanın su aygırından ayrılmak istediği ve su aygırının kalbinin kırıldığı. Sonra gergedan gidip de su aygırını teselli etmeye çalışıyor ama su aygırının artık dinleyecek hali yok. Kalbi kırılmış bir kere. Çoğu hayvan gergedan ve su aygırlarından korkar. Bu su aygırının canı o kadar sıkılmıştı ki görmüş olduğunuz gergedanın önünde esnemeye başladı. Ama gergedan sakinliğini koruyor ve iki su aygırına karşı geri adım atmamaya çalışıyor. Ancak en sonunda su aygırlarının canına tak ediyor ve gergedana epey zor anlar yaşatıyorlar. Bu gergedan ve su aygırı da aynı suları paylaşıyor ve belli ki su aygırı bu durumdan oldukça rahatsız. Bunu ağzını nasıl da kocaman açtığından anlayabiliyoruz. Gergedan sudan bir iki adım geri atıyor ancak geri dönüyor. Suda ikinci bir su aygırının da olduğunu görüyor ancak küçük sürtüşmelerin dışında pek bir aksiyon olmuyor. Şu gergedana yüklenmeyin be kardeşim. Belli ki sosyalleşmeye çalışıyor. Oturun anlaşın. Kaynaşın. Böyle tartışmayın. Baksanıza, tartışma esnasında gergedanın boynuzu su aygırının ağzına batıp duruyor. Su aygırı da ısırmaya çalışıyor ama pek başarılı olamıyor. Olay yarım saatten biraz uzun süre devam ediyor ve iki taraf en sonunda anlaşıp kendi saflarına çekiliyor. Gergedanı rahatsız eden zebra. Bu gergedanın küçük boynuzuna talip var gibi. Baksanıza zebraya nasıl da ısırıyor. Gergedan bu samimi zebradan pek rahatsız olmuyor gibi. Zebranın da gergedanı bırakmak gibi bir niyeti yok. Bu kadar ilginç olan ne ki acaba? Kim bilir? Belki de zebra gergedandan rahatsız olmuştur ve gitmesi gerektiğini ona bu şekilde anlatmaya çalışıyordur. Zebra ve gergedan mevzusunun ikinci kısmına geldik gibi. İkili kapalı alanda bir koşuşturma içine giriyor ve zebranın gergedanın boynuzunu ısırdığı görülüyor. Pek de fena anlaşamıyorlar gibi ama zebranın bu hareketi neden yaptığını hiç anlamadık. Bir fikri olan var mı? Yorumlara yazın bakalım. Güreşen gergedanlar. Bu sert karşılaşmada kameralara yakalanan iki gergedanın birbirlerine ciddi hasarlar verdiği görülüyor. İkilinin bu kavgası çimlerden çamura, çamurdan da yollara kadar gidiyor. İkisi de birbirini epey bir zorlasa da gergedanlardan biri ciddi şekilde yaralanıyor ve kavgadan kısa bir süre sonra hayatını kaybediyor.
Buradaysa iki erkek siyah gergedanın inanılmaz bir bölge kavgası yaptığına şahit oluyoruz. Genç gergedanın yüzü kanla şişmiş halde. Diğer gergedan da genç olana önemli bir ders vermeye kararlı gibi duruyor. Ancak genç gergedanın pes etmek gibi bir niyeti yok. Belli ki kanının son damlasına kadar savaşacak. Buradaki iki devasa beyaz gergedanın ettiği kavga da bölgecilik dominantlığından çıkmış gibi duruyor. Kavga oldukça uzuyor ve her iki taraf da tüm gücünü kullanıyor. Birbirlerini alaşağı etmek için ağırlık avantajını devreye sokmak gibi pek çok teknik kullanıyorlar. Bu erkek gergedanın heyheyleri üstünde ve dişiyle biraz aksiyona girmek istiyor. Ancak dişi gergedanın tek bir derdi var. O da yavrusunu korumak. Dişi gergedanın ağırlığı da oldukça fazla olsa da erkek gergedan dişiyi itmeyi başarıyor. Yani şimdi gergedan kardeş, biraz nazik olsan farklı olabilirdi. Böyle bir tavır alacağın karşılık da budur. İkili en sonunda kızgın bir kavgaya tutuşuyor. Havaya tozlar kalkıyor ve yavru gergedan tehlike altında. Çünkü boğuşma sırasında iki taraftan biri üstüne basabilir. Anne gergedan bir noktada kaçma girişiminde bulunsa da erkek gergedanın onu bırakmak gibi bir niyeti yok. Anne gergedan arkasını dönmüşken erkek gergedan boynuzuyla ona sağlam birkaç darbe indirmeyi başarıyor. Annenin yaralanması demek, yavrunun hayatının tehlikeye girmesi demek. Ancak nihayetinde erkek gergedan rakibini hafife almaması gerektiğini fark ediyor ve yavru olaydan yara almadan kurtuluyor. Gergedan kovalayan köpek. Burada görmüş olduğumuz küçük köpeğin ismi Bullet, yani mermi. Köpeğin iki devasa gergedanla nasıl oynadığı şaşırtıcı. Gergedanlar da bu küçük köpeğin varlığından o kadar rahatsız olmuşa benzemiyor. Ne de olsa köpeğin kötü bir niyetli olmadığı ve olsa bile gergedanlara zarar veremeyeceği belli. Olay burada son buluyor ve köpek maalesef ki bir yılan tarafından ısırılıyor ve birkaç yıl önce hayatını kaybediyor. Mahallede yürüyüşe çıkan bir gergedan görmek öyle her zaman karşılaşacağımız bir durum değil tabi. Ancak burada olan şey tam olarak da bu. Bu köpek ise bunun sebebini öğrenmeye kararlı gibi duruyor. Köpek gergedanın peşine takılmış ona deliler gibi havlıyor. Ama gergedan o kadar büyük ve güçlü ki en iyisi onu hiç rahatsız etmemek olacaktır. Bu köpeklerin ise bir araya gelip devasa bir gergedanı rahatsız ettiği görülüyor. Ancak bu denli büyük ve güçlü bir hayvanı alaşağı etmeleri mümkün değil. Gergedan da bunun farkında. Bu yüzden köpekleri kovalayıp biraz eğlenmeye karar veriyor. Devasa boyutuna rağmen bu kadar hızlı koşmasına şaşırdık doğrusu. Gergedan ve aslan. O kadar hayvan videosu izledik, bir aslanın ya da bir aslan sürüsünün bir gergedanı alaşağı ettiği hiçbir görüntüye rastlamadık. Bu fotoğrafta gergedanın üstüne atlamak üzere olan bir aslan var gibi duruyor. Ama böyle bir şeye kalkışırsa gergedan da boynuzunu aslanın göğsüne saplamaya hazır. Bunun aslan için ne anlama geleceği ise tartışmaya kapalı. Elbette ki ölüm. Burada bir aslan sürüsünün bir gergedanın etrafını sardığı görülüyor. Ama gergedana o kadar da yaklaşamıyorlar çünkü gergedanın isterse kendilerine neler yapabileceğinin gayet farkındalar. Aslanlardan biri gergedana yandan saldırmaya çalışıyor ama başarısız oluyor. Bu gergedan büyük ve oldukça güçlü. Bu yüzden aslanların onu indirebileceğini sanmıyoruz. Gergedanın ayağı takılıyor ve dev hayvan suya düşüyor. İşte bu ona saldırmak için iyi bir fırsat. Ancak aslanlar daha ne yapacağına karar vermeden bizim gergedan düştüğü hızla kalkıyor. Gergedan sudan çıktığı andaysa genç erkek aslanlardan biri sırtına atlayarak onu düşürmeye çalışıyor. Ancak elbette ki başarılı olamıyor. Gergedan sudan çıktığında da şenlik başlıyor. Aslanları bir oraya bir buraya kovalıyor. Bu gergedanın etrafı bir aslan sürüsü tarafından çevrelenmiş halde. Ama aslanların hamle yapmadan önce dikkatli olması gerekiyor. Çünkü yaptıkları tek bir yanlış hareket onlar için ölüm anlamına gelebilir. Aslanlar sırayla gergedana hamle yapıyor ancak gergedan aslanları uzakta tutmayı biliyor. Aslanlar ne zaman hamle yapsa bizimki bunu bir şekilde savuşturup onları korkutmayı başarıyor. Bu gergedanın etrafı da bir aslan sürüsü tarafından çevrilmiş durumda ancak aslanlar dev yaratığa sataşmak yerine ondan uzak durmayı tercih ediyorlar. Belli ki neyin ne olduğunun farkındalar. Gergedan da sanki orada hiç aslan yokmuş gibi rahat bir şekilde gidip su içiyor. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.